Ног азы фӕлладуадзӕн бонтӕ Беслӕны скъолайы ахуырдзаутӕ ӕнӕмӕнг бахъуыды кӕндзысты. Ӕртӕ боны Мӕскуыйы уӕвгӕй федтой рӕсугъддӕр бынӕттӕ ӕмӕ райстой ӕгӕрон ӕнкъарӕнтӕ. Ахуырадон экскурситӕ сывӕллӕттӕн систы хорз традици. Скъоладзаутӕ рыздӕхтысты хӕрзрӕджы, фӕлӕ ныридӕгӕн хъуыды кӕнынц ног балцыл. Ахуырдзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Сейчас мы находимся в парке Зарядье. Отсюда открывается прекрасная панорама на всю Красную площадь и Кремль. Социалон хызӕгты цы ӕрмӕг равӕрдтой ацы сабитӕ, уый рауад цымыдисаг. Пушкины номыл нывкӕнынады аивӕдты музейы Третьяковы галерея ӕмӕ Сырх фӕз аргъ скодтой зындгонд балет «Щелкунчик-ӕн». Уӕдӕ ирд ӕнкъарӕнтимӕ рацыдысты «Дорога памяти» музейӕ дӕр. Мне очень понравилось в музее. Особенность этого музея то, что он современный, новый, интерактивные доски, на которых мы можем, во-первых, узнать информацию наших родственников, можем поближе познакомиться. Комплекс ӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы ифтонг тыхты сӕйраг аргъуаны алыварс. Уырдӕм хауынц аивадон мемориалон экспозицитӕ ӕмӕ равӕрдтимӕ залтӕ. Галерея памяти-йы хӕсты архайджыты милуангамты хсӕн скъоладзаутӕ ссардтой сӕ хӕстӕджыты. Мне очень понравилось это мини-путешествие по, э, по стопам военных. Оно просто взяло за душу. Нашли своих родственников, двух дедушек, и я очень рада этому. Дорога памяти-имӕ сывӕллӕтты бахуыдтой Мӕскуыйы офицерты ӕппӕтадӕмон ассоциаци Мегапир-ы хуынды фӕрцы. Балцы сывӕллӕттимӕ ацыдысты сабиты ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ахӕм экскурситӕ сабитӕн систы традицион. Вообще это не первая поездка уже. Ахӕм балцты арӕх ацӕуӕм. Цы горӕттӕ федтам, уыдоны хсӕн Санкт-Петербург, Мӕскуы, Сочийы дӕр уыдыстӕм. Сывӕллӕтты ӕвзарӕм фӕндонмӕ гӕсгӕ, сӕ ныййарджытӕ кӕй ауадзынц, уыдоны. Экскурсион балц у зонадон. Мӕскуымӕ ацыдысты алыхуызон кълӕсты ахуырдзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй 14 адӕймаджы. Ныр та фӕнд кӕнынц, тагъд рӕстӕджы цы бынӕттӕм ӕрбалц кӕндзысты, уыдоныл ахъуыды кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.